بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Alhamdulillah, yari na kitaniyu sa Surat Anbiya 22, in number niya. من قوله سبحانه وتعالى بعد بسم الله الرحمن الرحيم: لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا، فسبحان الله رب العرش عما يصفون. In ayat nanuysuy kātu'niyu ha in Allahu Subhanahu wa Ta'ala tunggal, way sakutu niya. Yan in shortcut sin ayat. Ini clear sin Allah kātu'niyu in isa-isa niya lang, way siya naghinang sa secretary niya, iban adviser niya, atawa unu-unu. Tunggal in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya in napapanjari, siya in nagkukontrol, siya in nagrizki, siya in magpatay. Yan in topic natu' bihaun. Way na pinakamarayaw ha ilmu' sa dunya, ya sa tabiya na ilmu' ha amu ini kaingatan mu in Allah. Hello, mabi. In hukuman sin pag-ingat sa Allah, fardu ain. Bukun fardu kifaya. Fardu ain, individual. Di' tabukun sin Allah in sambahayang natu', katan ibadat natu', apabila wala' kimugdan in panghati natu' pa Allah. Di'. Amuna ini medyo mahunit ta. Maskin unu in pagsambahayang sin nagsasambahayang, nagpuasa sin nagpupuasa, apabila wala' kimugdan in pangirap niya pa Allah, in katan ibadat niya reject. Reject. Mataud-taud na manusiya' biya' na. Bangsamoro nagsambahayang lima waktu, iyasubu mu in pangirap niya pa Allah. Laung niya di' ku kaingatan. Critical, critical. Fardu ain. Usug iban babai, kailangan ingatun mu in Allah. Ya. Way na pinakamalum isab ha ilmu' sa dunya. Ya sa tabi na ilmu' ha maghinang kaw sa partner sin Allah. Okay, okay. Amuna yan in dimagpak sin lumi. Hinangan mu in Allah sa partner niya, kapantay niya. Ya. Bali manga tuwan, in dalil natu' sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tunggal. Pasal humalik kitaniyu sa sasa sin saytan. Pasal in Allah, wala' pa hikatan-tan, yaun na siya. Way malaikat, wayruun iban niya. Tunggal siya. Agas-agasan ka sin saytan, hisiyu in napapanjari ha Allah? Kailangan in manusiya' apabila agas-agasan sin saytan, hisiyu in napapanjari ha Allah, iban dayn hawnu in Allah. Kada isab yadtu, apabila sumud sa akal niya, mag-a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Pasal in yan, lingugun sin saytan in utuk mu. Basta in katu' tindug, wala' pa hikatan-tan, wala' pa dunya, wala' pa langit, wala' pa lupa', wala' pa katan-tan, makhluk. Yaun na in Allah. Dayn hawnu? Wallahu a'lam. Ya. Hangkan yadtu di' makanjari in hinangan natu' in Allah ama' iban ina', karna' batal in amu ini tunggal siya. Pasal apabila awn ina' niya iban awn ama' niya, imiyan in nauna kaniya. Di' ba ka isiyaksian natu' in wayruun na nauna kaniya. Siya na in nauna. Siya na in nauna. Na hinangan mu sa maas, nabatal in pag-iyan mu sa siya in nauna. Mayta' yadtu, in tiyap-tiyap awn maas mu, nauna in maas mu kaymu. Allahu Akbar. Tiyap na isab may mamung kitaniyu, sa nanganak in Allah. In meaning niya, in tiyap-tiyap nanganak, tuwan, kailangan niya in tabang. Mag-asawa kitaniyu, kay in purpose supaya kitaniyu manganak, supaya makatabang kātu'niyu. Kaya, na hangkan na in Allah laung sin Allah, di' aku manganak, di' aku mangasawa, pasal di' na kailangan in tabang, tunggal siya. Ya. In Allah, di' na makita' di ha dunya di'. Di', pasal in Allah, nalibut siya sin sahaya. Nalibut sin sahaya. Di' pwede igun niya in sahaya, kakatantan abutan sin bayhu' niya, mata niya, matay. Matay. Pamaigun niya hadja in sahaya yaun, ka hati niya umatud, in katantan maabut sin pag-atud niya, matay. Unu in dalil natu'? Ikaw pa'y tumindug maskin bud sa Egypt. Ha? Najagjag? In nakakita' sa bud, agun-agun matay. Si Musa, naligad, nalipung. Allahu Akbar. Ya. Yan in akida natu'. Bali. Amuna yan in maksud sin bichara sin Allah ha Suratul Zariyat. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Unu in ليعبدون? ليوحدون. ليوحدون. Allahu Akbar. Bukun sumumba. In bunnal in amu ini original meaning niya, ليوحدون. Para mu kaingatan in Allah tunggal. Di' niya kailangan in tabang mu. Nag-isa siya. Siya? Hangkan na, way na pinakamarayaw ilmu' sa dunya. Ya sa tabiya' na ilmu' ha connection pa Allah. Unu in connection sa Allah, magkahagad kaw sa in Allah, in napapanjari sa katantan. Okay, okay, ha? Magkahagad kaw sa in Allah, in nagsustentu sa katantan, nagbibigay rizki. Ya? Ika number 3, magkahagad kaw sa in Allah, siya in tagmilik sa subangan iban sa dalupan. Pitu lapis sa langit iban pitu lapis sa lupa', siya in tagmilik. Kaw na tu, ha? Yadtu hambuuk katikang, ha harap pa Allah. Magkahagad kaw sa in Allah in napapanjari sa katantan. Wayruun kain. Kaw na tu, ha? May ustad in plane, in napapanjari kaniya scientist. Bukun Allah. Sambungan mu. In gamit sin scientist yadtu, hawnu nila kiyawa'? In manga metal, in manga basi, in manga kapi, hawnu nila kiyawa'? Di' ba duun nila kiyawa' sa piyapanjari sin Allah? Tanya. Number 2, magkahagad kitaniyu sa katantan piyapanjari sin Allah, ha yari ha lawm sin dunya. Siya in nagdirihil rizki, nagbuhi', siya ra isab in magpatay. Hangkan yadtu tuwan, ayaw kaw masusa ha rizki. Hangkan na dakula' dusa, duwa lang in anakkun, ta karita makayamuhi'. Dakula' dusa. Tiyap-tiyap amu ini tau pamilya mag-asawa, biya' yadtu mag-meeting sila. Duwa lang laung niya rang in panganakkun, ta karita kayamuhi'. Di' ta kaya rizkian. Biya' da isab nag-declare kamu sa kamu in Allah. Kamu in Allah. 4 months pa in bata' ha tiyan sin ina'. Naubus na in budget niya, laung sin Allah. Isulat niyu in budget niya biya' ini. Ubus. Dang, putulun ta na in matris mu yan ka supaya di' kaw manganak. Karita makayamuhi'. Na, dakula' dusa pa Allah. Mayta' yadtu, biya' da isab kahantang ini bayta' mu in aku in Allah. Aku in magbuhi'. Taniyu, na mataud biya' na manga Muslim. Mataud. Duwa lang laung niya in anakkun, di' makaya mapa-school. Di' makaya pakaunun. Allahu Akbar. 4 months pa naubus na in budget. Ya. Makahagad kitaniyu na isab in Allah, siya in tagmilik sa katan-katan. Na-explain ku kaniyu, ha. In bāy mu yan, in lupa' mu yan, in kotse mu yan, maski nakapangan kaymu, malaingkan bukun ikaw in tagmilik original, bukun. Kaya, in tagmilik original, kana Allah. Mayta' yadtu? Mayta' yadtu? Pasal, كل من عليها, matay kaw katan-katan. In ikaw tagdapu sa 1000 hektar, matay da kaw. Nakabini 1000 hektar. Hisiyu in kiyabinan? Allah subhanahu wa ta'ala. Malaingkan in tindug natu'. Yari katu'taniyu manga titulu, pangan natu' sin bāy, pangan sin lupa'. Tagmilik kitaniyu. Malaingkan bukun tagmilik ka original. Piyangandul lang kaymu, piyangandul lang kaymu. Pasal in dalil sa bukun kaymu, mayta' yadtu matay kaw iyasubu kaymu. Umi kabunala kaymu, di' na iyasubu kaymu. Ha? Apabila bunala kaymu, na mayta' iyasubu pa sin Allah kaymu? In meaning niya bukun kaymu in original a tagmilik. Anak mu yan, bukun ikaw in tagmilik. In tagmilik original Allah. In dihil niya kaymu pangandul. Pangandul lang, dihil lang ka sa asawa, anak, pangandul lang. Allahu Akbar. Kaya na kaw natu', ha. Ika number 2, supaya natu' makawa' in pangirap pa Allah. Katan-katan ibadat natu'. Katan-katan ibadat natu'. In meaning sin katan ibadat ini, bukun hadja sambahayang, puasa, katan-katan. Katan-katan bichara mu, katan-katan amal mu, kabayaan sin Allah, amu yadtu in ibadat. Definition sin ibadat, ha. Bukun hadja sambahayang. In definition sin ibadat, katan-katan bichara mu, katan-katan hibal mu, kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, ibadat. Ibadat, ha. Na kailangan, apabila kaingatan mu in tunggal in Allah na mapanjari, na tunggal na isab in niyat mu, harap madtu kaniya. Amu in laung niya ikhlas. Tunggal in pangatayan mu sa paghinang mu, wayruun dugaing. Ya sa tabiya' na, kal na, pa Allah subhanahu wa ta'ala. Apabila sumimay, ana maproblema kaw. Maproblema kaw. Pasal di' mabaya' in Allah sa sumbahun siya, awn pa niyat mu dugaing. Di'. Di' mabaya' in Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya, unu in manga sample niya? In du'a, ibadat, ha. Apabila kaw magdu'a pa Allah, ibadat yan. Tumtuman niyu tuud. Na, limabay in tagdapu sa parakala' nagdā sobre. Sobre. Na nagdu'a mamu in imam niya. Malaingkan gisib niya maniyu-tiyu in sobre yaun. Laung niya mari, laung niya mataud in load niya. Hati niya, simimay. In niyat mu. Di' ta bukun sin Allah subhanahu wa ta'ala. Di' ta bukun. Di' ta bukun siya. Mayta' yadtu pasal simimay. O, manga biya' na parkala'. Nagkandaw lima mu nagsubali sapi', lima sapi'. Yan na in manga imam ini nagtahlil da. La, la, la. Lima ba in tagdapu sa parkala' nagdara subri'. Ha? Laung niya, parayaun ta pagdu'a ta kang subri'. Hati niya, in kal namu', ha nagdu'a, harap pa tu pa. Subri' butang mu na manga 20%, 80% sa Allah. Di' na ta bukun jadi. Di' ta bukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini critical niya. Ipanghati da ini, nag-ibadat kita pa Allah, malaikat laung sila, reject. Mayta' yadtu, simimay ha dugaing. Allahu Akbar. Ha? Yan in subay kahalian pasal in Nabi Muhammad, miyumuga pa sa kani Dajjal, miyumuga sa maski Dajjal, amu ini, mahinang sin ummat niya, in ibadat sin ummat niya, sumimay in 20%. Makabuga' na tuud laung sin Rasulullah in si Dajjal. Makabuga'. Malaingkan mas makabuga' in mahinang sin ummat ku ha mag-ibadat pa Allah, malaingkan 80% in 20% ha tau. Allahu Akbar. Ha? Tarita bukun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu na in bihaun in nagjatu katu'-tanu' tabiya' ra kuman bihaun. In kamatauran sin ibadat natu', bukun full pa Allah, di'. Bukun full pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naghaj. Naghaj mambu. Labbaik Allahumma labbaik. Pagdatung niya pa hula' niya, malaggu' tuud da. Yaun sa manga gitungan sin manga dan, unu ba yan? Ha? Patan niya nagduru. In pangasubu, mayta' unu in kahanda mu yadtu, mayta' tiyibutang mu in namu' ini. Karpulin yadtu duun sa dan yan, gitungan sin dan, apat mu. Mayta', unu in sabab? Unu in sambung niya? Para makita' sin tau. Amu in riya. Tau in niyat mu sa pag-ibadat mu. Allahu Akbar. Tau. Kailangan sa Allah, kailangan niya katu' tadi katantan sumba kaniya. 100% in niyat natu' kaniya. Okay, okay, nakuha natu'. Sample, biya' kaku' ini nag-lecture. Kailangan ipata ku mayta' yadtu. Di' aku makakubra sa gaji ku, ubi ka di' aku ipata. Allahu Akbar. Hati niya, ibutang mu 20% in niyat ku harap madtu pa gaji. Unu, tabukun sin Allah in biya' ini hinang, di'. Di' niya tabukun. Di' niya tabukun Tuhan, pasal simimay in niyat mu. Matarang matampal in bichara sin Nabi Muhammad, إنما الأعمال بالنيات. In tabukun sin Allah, dihilan niya pahala amal, amu ini 100% in. Naka-lecture ku kaniyu. Pama waktu sin Isya, upat ka rakaat. Ikhlas, nagpirung. Hapit na sumalam, dimatung in kalulumanan niya. Kiyananaman niya dimatung. Laung niya, parayawun ta, laung niya, pagsalam ta ka dimatung. Naglingkud. Assalamu alaykum. Piyarayaw niya tuud. In upat ka rakaat yadtu, wayruun pa niyat pa dugaing, batal. Larak. Mayta' yadtu, in katapusan, nakadugaing in niyat mu. Allahu Akbar. Yan in tiyawag shirkul asgar. Tumtuma niyu. In shirkul asgar, mas masahul pa sa barazina, mas masahul pa sa riba, mas masahul pa sa panakaw. Tumtuma niyu tuud. Panghati ta ini, nagsambahayang kita, way kita nag-unu, way kita nanakaw, way kita nagkaun sa riba, way kita nagputing. Malaingkan, in niyat mu sa pag-ibadat mu, tau. Tumtuma niyu. In niyat mu yadtu para tau riya, mas masahul pa sa nagkaun ka sa riba, mas masahul pa nagkaun ka sa takaw, mas masahul pa sa nagputing kaw. Yan in laung sin manga ulama sa shirkul asgar, mas masahul pa, mas malumi pa yadtu shirkul asgar dayn ha barazina. Allahu Akbar. Okay. Ikamaruwa niya niya, ikatulu. Kailangan na kaingatan natu' in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katan-katan siyabbut niya sa Qur'an, sipat niya. Kailangan di' natu' piddahun. Katan-katan siyabbut niya sa hadith, sipat niya. Kailangan di' piddahun. Unu in manga siyabbut niya sa Qur'an, ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Malawan in katan-katan makhluk in makabin bayhu sin Allah. Ayaw mu pamani sa bayhu, pahinang tau. Unu in pamana, siyabbut niya sa Qur'an, wajh. Malaingkan na isab. Apabila pamanan mu in Qur'an sa magad sa amu ini, siyabbut niya, bayhu, lima. Ika number 2 hinangun mu, ibut-ibut, na ayaw mu tuud i-compare sa makhluk niya. ليس كمثله شيء. Di' makanjari mitik sa pangatayan mu in biya' lima sin Arab. Di', di'. Di' mu kaingatan. Okay, ah? Ika number 3. Number 3. Di' makanjari mangasubu kaw sa biya' diin. Biya' diin in lima niya, awn manga gulamay, atawa biya' diin, ayaw. Magkaagad ka hadja sa awn lima niya. Magkaagad kaw sa awn. Magkaagad kaw sa awn mata niya. Pasal ini bayta' niya sa Qur'an. سميع بصير. Malaingkan, ليس كمثله شيء. Wayruun ha kaawnan natu' kaingatan natu'. Kaingatan natu', hawnu nakabutang biya' diin. Jadi natu' kita. Pasal, ليس كمثله شيء. Di' makanjari i-compare natu' sa makhluk niya, di'. Yan in aqida sin Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hadith na isab. In Allah magturun dayn sa taas sin aras, kada alas 2, alas 3, mawn sa langit yaun nakikita' natu'. Kaya, magkaagad kita na sa magbaba'. Malaingkan, di' na isab pwede kita ni mamung sa maya. Mari nag-elevator atawa nagsakat sa plane, di', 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 di'. ليس كمثله شيء. Ayaw mu i-compare in pagbaba' sin Allah sa biya' pagbaba' sin manusiya'. Allahu Akbar. Unu man nagpa-parachute? Ayaw na yan, di' yan pwede. Magkaagad ka hadja sa pasal sin style sin pagbaba' niya, wallahu a'lam. Yan in aqida natu', ah. Kailangan tuud yan amu ini, sumanyang sa pangatayan natu', kasupaya tabukun sin Allah in manga amal natu'. In Allah Subhanahu wa Ta'ala dalil amatarang yaun siya. Aturan niyu kunu' in langit yaun, awn baka-baka natu' manga engineer, manga hinang sin engineer sa Amerika. Wala'. Ha? Aturan niyu lupa', aturan niyu manga bud yaun. May Mount Apo, nagpataas kaniya, naghinang kaniya, engineer. Wayruun kabakan natu' biya' yadtu. Na tiyap-tiyap awn bud, tiyap-tiyap awn langit, tiyap-tiyap awn lupa'. Ari makaya sin manusiya'. In question, sino ba pangyari? Di' makaun sin akal ta, in bigla na timindug. Di' makaun sin akal ta in lupa' ini. Laung niya, bigla na yan, dimatung in lupa' yan. Way nagparatung kaniya. In bud ya, Mount Apo, bigla na timubu'. Way nagpatubu' kaniya. Di' makaun sin akal ta. Di' makaun sin akal ta. In akal natu', tiyap-tiyap awn duun manga parkala', awn nagpaawn kaniya. Tumtuma niyu, ah. Kaya, tunggal. Bali in ayat, laung sin Allah. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. Tan bichara sin Allah. Sawpama laung niya, in langit iban lupa' ka, awn hadja Tuhan nila arugaing pa Allah. Awn hadja amu ini, kikila nila Tuhan dugaing ha Allah, lapasa da ta malarak. Lapasa da ta malarak. Mayta' yadtu malarak? Sampulan ta kamu. Sawpama sakatan, ولله المثل الأعلى. Tistingan natu' kunu' sa in tiyap-tiyap sakatan, duwa in mag-drive. Duwa in drive-an. Okay, ha? Ha right iban ha left. Nagpaandar na sila karuwa. Na laung sin Allah, malarak in sakatan yaun. Mayta' yadtu, awn panahun ari magsibu' in utuk sin driver yaun. In hambuuk driver in kabayaan niya left. In hambuuk driver kabayaan niya right. Na, nalarak in sakatan. Nalarak in sakatan. Kaya na, in tiyap-tiyap duwa, awn panahun ari magsibu' in. Katan-katan parkala', pamahula', kaduwa in mayor niya. Unu in bista niyu apabila in hula' kaduwa in mayor? In hambuuk mayor laung niya, okay man in amu ini pagpanayam atawa pagpanakaw. In hambuuk na isab, di' pwede. Ana, nagbanggaan na isab, nalarak na itu. Allahu Akbar. Yan in manga sample sa di' pwede in dunya duwa in Tuhan niya. Kailangan hambuuk lang. Pamaduwa in Tuhan sin dunya. Laung sin hambuuk, bihaun in suga di' pa pagwaun. Laung sin hambuuk na isab, kailangan makaguwa'. Nag-discuss na isab sila. Unu in mayta' mu sa suga? Hisiyu in agaran niya? In hambuuk laung niya, ayaw pa magguwa'. In hambuuk, guwa' na kaw. In hambuuk, laung niya, pagalaga kaw. In hambuuk, laung niya, ayaw. Na, di' nalarak in dunya. Nalarak in dunya, kaditu magsibu' in pamilya duwa. Kaya, yan in manga practical na dalil, in Allah tunggal. Sa-isa niya lang, in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, hangkan in Allah, apabila dihilan kaniya rizki', maskin magtabang in manusiya' ha babaw sin dunya ka mag-stop, di'. Di' ma-stop. Apabila na isab in Allah ka mamung, ayaw pa, di', ayaw mu ituloy rizki' niya. Ka nagmaasiyat. Wayruun makakaya sa laung niya, i-release. Wala'. Wala'. Amuna in laung sin Allah, لو كان فيهما آلهة لفسدتا. Sawpama laung sin Allah ka, in dunya langit iban lupa' ka, dugaing amu ini Tuhan sin langit, dugaing Tuhan sin lupa', na majagjag in dunya. Mayta' yadtu? Laung sin langit, ulan. Laung sin amu ini Tuhan sin langit, ulan. Laung sin Tuhan sin lupa', ayaw. Nalibug in akal sin ulan. Unu in kakarun niya? Allahu Akbar. Ya, yan in meaning dalil natu' sa practical, amu ini Allah tunggal. قل هو الله أحد. Tunggal in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, hangkan na laung sin manga ulama, mayta' yadtu katibin wala' ini bayta' sin Allah, قل هو الله واحد. Ka ini bayta' sin Allah, قل هو الله أحد. Way niya ini bayta' in wahid. Kagina tiyap-tiyap wahid, awn ikaruwa. واحد، اثنين، ثلاثة. Di' pwede magbilang kaw sa ahad, itnayn, di'. Apabila ahad, wayruun, itnayn, wayruun. Wala'. Kaya tuntungan niyu, ha. Hangkan na in ayat, قل هو الله أحد. Ibini sin ahad, way na. Ikaruwa. Only one, tiga Milikan. Only one. Allahu Akbar. Telegrama sin Qur'an na. Ya. Yan in manga sample niya, manga tuwan. Apabila in amu ini sign sin Allah, isa niya lang. Isa niya. Katan-katan manga tau ha dunya, magsibu' in amu ini pangatayan. Katan piyapanjari sin Allah manusiya' dayn ha subangan pa sadrupan. Hambuuk da timpla. Unu in timpla nila? Halu'a. Unu in meaning sin halu'a? Subangan sadja lupa na tau, kaw di' makaingat sa agama Islam, in asal niya, halu'a. Unu in meaning sin halu'a? Amura ku may kabayaan niya marayaw, di' mabaya' sa mangi'. Amu ini meaning sin halu'a. وخلق الإنسان هلوعا. Piyapanjari sin Allah in tabiat sin manusiya' halu'. In meaning sin halu', in kabayaan niya hadja malanab, di' mabaya' sa problema. Na, manusiya' ha babaw sin dunya, bukun biya' yadtu. Ha? Apabila dumatung in marayaw malanab, oh, mag-happy. Mag-happy. Pagka dumatung in gipit, oh, natigid dumibayhu'. In yan na tau bukun hadja Pilipino in adat sin yan. Katan tau ha dunya, biya' yan in adat niya. In meaning niya, tunggal hambuuk in napapanjari. In katan tau ha dunya, in adat niya, maus. وخلق الإنسان عجولا. Di' makatagad. Di' makatagad. Allahu Akbar. Subangan sadrupan, way na yan tabiat niya. Ha, tabiat sin manusiya' na yan, Arab, di' ku kena Arab, maus. Di' makatagad. Allahu Akbar. Ha. وخلق الإنسان ضعيفا. Subangan sadrupan na manusiya', sa na hambuuk dayn ha napapanjari kanila. Ha, unu in tabiat sin manusiya', daif. Malama'. Unu in sign sin malama', ay mabaya' kumaun. Awn ba kabakan natu' manusiya' di' kumaun? Wala'. Amu in sign sin daif, malama'. Allahu Akbar. Awn kabakan natu' tau ha dunya, subangan sadrupan, di' matug. Kailangan niya in tug supaya magbalik in kusug niya. In meaning niya malama'. Malama'. Amuna yan in style ha kiyapapanjari sin Allah ha katan tau ha dunya. Kaya, amuna yan in catalog ha kiyapapanjari sin Allah katu'niyu. Ikamaruwa dalil natu', sa awn Allah tunggal, mayta' di' magdugtul in manga bituun yaun ha taas sin langit yaun iban manga di' magdugtul. Marayaw arrange sin pagpanaw nila. Hisiyu in nag-arrange? Hisiyu in nag-arrange? Amu in pangasubu. Ya. Sa in Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ya. In nagkukontrol sa amu ini hangin ini. Allah. Allah. In nagkukontrol sa tubig, dakula' ni'mat sin Allah in tubig. In nagkukontrol kaniya, Allah. Umika ibuwelo niya, mahinang sundalu. Tumtuma niyu, ha. In tubig hadja yaun, miracle sin Allah. Apabila irihil niya kaymu sa inut-inut, sarang-sarang, ni'mat. Okay, umika ibolum niya, siksa'. Pasal mahinang bagyu'. Allahu Akbar. Katan-katan amu ini piyapanjari sin Allah di ha dunya ini sundalu niya. Tubig, hangin, kilat, ulan. Katan-katan sundalu niya yan. Apabila in pagdihil niya kaymu ka-maintain, hati niya maintain mababa', hati niya biya' sarang-sarang, ni'mat. Ugayru apabila sobra volume, azab, punishment. Hangkan na in example sin Allah life natu', sa laung sin Allah, ha, كمثل الماء، كمثل الماء. Ha, in life niyu laung sin Allah, biya' kahantang tubig. Biya' kahantang tubig. Apabila in life niyu ka tamang-tama lang in ulan, malanab. Pasal tumubu' in katan-katan. Dumayaw in katan-katan. Apabila tamang-tama in ulan. Apabila i-volume sin Allah, malarak in katan-katan. Malarak in katan-katan. Allahu Akbar. Yan na. Na mataud na in limabay katu'niyu, nahitabu'. Bali laung sin Allah, nakawa' natu', لو كان فيهما آلهة إلا الله. Sawpama in lupa' iban langit ka, duwa in Tuhan nila, duwa. Hati niya awn pa dugaing pa Allah, lapasa data, malarak in dunya. Malarak laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pasal mustahil sa forever magsulut sila. Di'. Mustahil. Kaya, na example practical, na biya' sample sin sakatan. Apabila in sakatan yan kaduwa driver niya. Hambuuk adlaw, na nagsulut pa sila, in dagan. Malaingkan awn dumatung, dugaing in kabayaan sin right, iban dugaing in kabayaan sin left. Unu in mayta' sa sakatan? Malarak. Pasal ibiyaan sin left, ibiyaan na isab sin right. Na di' nalarak in sakatan. Kamu tuud, ha? Walillahil masalul a'la. Fa subhanallah, mahasuchi in Allah. Pasal di' pwede pagpasipatun in Allah sa sipat sin manusiya'. Amu laung niya, fa subhanallah, subhanallah. Hati niya, iniligtas natu' in Allah sa sipat sin manusiya'. Unu in sipat sin manusiya'? Matulug, karuun, mag-asawa, mag-anak, yan in sipat sin manusiya'. Na pagpamung natu' sa, subhanallah, meaning niya, wala' sa Allah in biya' yadtu manga sipat. Wala'. Untu man niya? Wala'. Fa subhanallahi rabbil arshil amma yasifun. Mahasuchi in Allah. Pasal in Allah, siya in nagpaparihala, siya in napapanjari sa aras. Nakawa' natu' in aras. Amuna yan in pinakamalaggu' a makhluk sin Allah. Iban amuna yan in number one a makhluk sin Allah piyapanjari niya. Nauna pa sa langit iban lupa'. Aras niya Tuhan. Nakawa' natu' in apabila tipunun in pitu lapis sa lupa' iban pitu lapis sa langit. Sambil kursi, katipunun ka, isud pa aras. Na biya' da kitaniyu nagbugit sa piso di ha dunya. Piso. Ini bugit mu sa dunya. Unu na, unu in nakawa' sin piso pa dunya? Pitu lapis sa langit, iban pitu lapis sa lupa', kaisud mu pa kursi. Biya' da isab ku timilu pa dunya sa piso. Piso. Hawnu matubtub in piso? Allahu Akbar. Meaning niya, mas malaggu' in kursi dayn sa pitu lapis sa langit, iban pitu lapis sa lupa'. In kursi, laung ni Ibnu Abbas, pagbubutangan sin Allah ha siki niya. Allahu Akbar. Mayta' in Allah awn siki? Ay, siyabut niya. Awn siki niya. Malaingkan, ليس كمثله شيء. Di' pwede paragpusun natu' sa biya' di', di', di'. Ga, yan in kaida natu'. Hangkan na in manga Asha'ira, di' magparagpus. May bukun siki yan. Kumika, ibayta' mu in siki, mahinang manusiya'. Allahu Akbar. Hoy, gising! Ini bayta' namu' in awn siki, malaingkan, ليس كمثله شيء. Wayruun kasibu niya, hapya pula. Ikamaruwa, di' pwede iyasubu mu in biya' diin, in dagpus niya. Magkahagad da tuput-tuput kitaniyu magkahagad sa awn siki sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Yadtu in akida natu', ha. Na, in kursi, ka i-compare mu pa aras niya, pal sa makhluk sin Allah. In pitu lapis sa lupa', iban pitu lapis sa langit, iban kursi, ka ibugit mu in amu ini isud mu pa aras, biya' cellphone in ibugit mu sa dunya. Hawnu na, oh, pila ra in nakawa' sin cellphone? Allahu Akbar. Kaya, na way na pinakamalaggu' a makhluk sin Allah ha dunya, yasa tabi na aras niya. Aras sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali in Allah, yadtu sa taas sin aras niya. Tumtuma niyu, ha? Bukun duun sa aras. Biya' da isab may Baytullah. Kari pwede niya tun mu in yaun in Allah ha lawm. Kaw manga biya' na maghajat tuli bagbaka. Pagkita' niya sa Baytullah, meaning sin Baytullah, bay sin Allah. Meaning niya in Allah yaun ha lawm. Ngunu nakatulibagbag sin utuk sin manusiya'. Sabab da isab sa sheikh niya tulibagbag da isab kari niya ipahati. Allahu. Di' kailangan in Allah makhluk, di'. Mayta' yadtu tiyawag sa Baytullah? Pasal mabarakat. Tumtuma niyu, ha? Pasal mabarakat. Biya' da isab sa timpu ni Salih, Naqatallah. Unta sin? Naqatallah. Unta sin Allah. In question, in manga unta dugaing bukun unta sin Allah? In sambung, ini connect lang pa Allah pasal in unta yaun miracle. Miracle, Allahu Akbar. Nakawa' natu' history sin unta yan. Nagda'wa si Salih. Duun da sa amu ini area sin Saudi yan, nagda'wa sa baryu, baryu. In baryu yan, simusumba sa barhala. Laung ni Salih, ayaw kamu sumumba sa barhala tunggal ini. Na laung sin tau baryu, Salih, tagna' rispitadu ka tuud kamu'. Makadat kami tuud kaymu. Malaingkan pagbayta' mu sa humundung kami sumumba sa manga hinang namu' ini manga batu, in pangatud namu' kaymu tulibagbag. Na laung ni Salih, dumatung in punishment sin Allah kaniyu. Mikabiya' di' kamu magkaagad yan. Ay, paratungan na. Paratungan na. Allahu Akbar. Malaingkan Salih, awn solution na mangmunal kami kaymu. Awn solution. Laung ni Salih, biya' diin? Laung niya, kita' mu in bud yaun, na in bud sa Saudi, bukun lupa, batu. Kita' mu in bud yaun. Allahu Akbar. Laung ni Salih, huun, kita' ku. Bang makakaya kaw magpaguwa' sa unta duun aburus. Aw, iti kondisyon na. Unta aburus, pila adlaw na kaw mari paguwa' in manga anak na. Laung ni Salih, usapan lalaki. Laung niya, usapan lalaki, basta makapaguwa' mu yan, magad na kami sa bichara mu. Na laung ni Salih, tagad kamu, laung niya, ka magduwaa aku pa Allah. Mismu mata nila in nakakita' sa amu ini pagsipak sin bud. Pasal iyatud nila. Pagsipak sin bud, gimuwa' in unta burus. Na laung ni Salih, na, biya' diin? Laung niya, makusug in kuwan mu, makusug in pag-ingat mu sa barang. Naka-transfer na isab sa barang. Na laung ni Salih, biya' ini, in bichara natu' para di' kamu kamulkaan sin Allah. In amu ini pag-inuman natu' yan na tubig, pagkawaan natu' balun, kawa' na kamu, pagpundu na kamu sa hangka adlaw, pagpundu na kamu. Pasal sunud adlaw na isab, exclusive na isab sa unta. Hati niya magsambi, magsubli. Malaingkan laung ni Salih, ha adlaw yan na pag-inum sin unta sa balun yan, pwede kamu kumawa' sa gatas sin. Pagpundu kamu. Hakutan niyu na in katan luhunan niyu, hipuan niyu sa gatas sin unta. Na biya' diin hinang nila. Pasal in unta yaun, apabila dumatung in adlaw niya, in tubig sin balun, tumaas. Apabila bukun niya adlaw, in tubig sin balun yaun, kailangan mu pa higayung, ukutan. Pasal jolaka. Awn manga jolaka. Awn manga jolaka sin kawman yan. Biya' katu' biya' yaun, adik. Laung sin nakura'. Si Ad. Siyu kaniyu in makakaya magpatay sa unta yaun. Pasal pakadisturbu, mayta' awn pa uras niya, mayta' awn pa adlaw niya. Katu' in balun yaun, mayta' dihilan natu' sa hangka adlaw, katu' yan balun yaun. Na laung sin jolaka ini ha subul. Pasal timindug in maas. Siyu kaniyu in makakaya magpatay sa unta yan, in premyo niya, ipaasawa ku in anak ku. Anak niya pinakagwapa. Hati niya in premyo, babai. Hangkan na dayn sa tagnapa, dayn sa tagnapa. In Teknik sin kuntra sin Islam. Tulu. Supaya kaw malaway tindug mu. Tulu in iyumpan niya kaymu. Dayn pa sa tagna' sambil bihaun. Unu yan? Upuran kaniya sa rangko. Hinangun ta kaw biya' ini, Allahu Akbar. Laung niya, di', ikhlas. Na laung niya, dihilan ta kaw bilyon. Bilyon. So, pamamatibay pa laung niya di'. La ilaha illallah, magpiru. Malaingkan panagsa' in di' makawa' sin bilyon. Second na i-offer sin kuntra sa Muslim. Laung niya, dihilan ta kaw babai guwapa. Allahu Akbar. Na, way na mambu in manga nagdara sa agama Islam ini ka, piyapag-hotel, sa special hotel, piyasuran sa manga guwapa artista. Unu pa mayta' kaymu, in yaun na sa harapan mu nagborlis. Bukun kaw si Yusuf, si Yusuf, nakapamung pa sa ma'azallah, ya Allah, a'udzubillah. In bihaun, tabiya' ra ku mana, in bihaun, di' mu kabakan in a'udzubillah. In kabakan mu, magtawbat lang. Allahu Akbar. Yari na laung niya rizki. Yari na laung niya rizki ini. Mayta' laung niya di' pa laung lubakan in rizki ini. Allahu Akbar, ha. Sambil sa katapusan sin dunya manan, amuna yan in offer sin kuntra natu' katu'. Aturan niyu na in manga nakuran natu'. Unu in didihil kanila. Di' na malawas sa tulu yaun. Bukun rangko. Secretary, director, piri, unu, unu. Alta'. Alta'. Billion. Aturan nu bi, tabiya' ra kuman, tabiya' ra kuman sa amu ini, hati niya, ini explanation lang. Kiyarungugan niyu in amu ini, naghinang sa BARMM. Naghinang sa BARMM. Amu ini manga kuwan yaun, MP. Manga MP yaun na. Kaingatan niyu, dugaing pa sa sweldo nila, awn 1 million, sila in magbuut-buut. Kada bulan. Dugaing pa sa gaji, awn pa allowance sa 1 million. In 1 million yan, kada bulan, ikaw in magbuut-buut, di' kaw yan udi-tudi. Di' kaw auditon. Na di' na makatapuk ka mismu, pangtungud ku, MP, in namayta' kaku'. Pangtungud ku, MP. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kada bulan, 1 million cheque. Dugaing pa sa sweldo. In 1 million yan, allowance. Allowance. Allahu Akbar. Makabaka biya' yadtu sa manga naghinang sa gobyerno. Offer, rangko. Ikamaruwa niya, sin. Ikatu, dihilan ka babai, malingkat. Unu pa mayta', Allahu Akbar. Hangkan na, ikatu kiyarungugan niyu manga suysuy amu ini tagna'. Tagna', manga MNLF pa nag-surrender. Ini para ni Marcos pa Manila. Piyapag-hotel sa manga special hotel. Amu ini tagna'. Amu ini tagna' pag-surrender sin manga MNLF. Way pa MI. Pagdatung pa manga hotel duun sa Manila, piyalawag hi Marcos in manga bata' niya sa manga malingkat babai. Ubus piyasuran. Kada commander piyasuran. Unu pa hinangun mu sa yaun na ha lawm sin bilik, sexy nagpanty. Allahu Akbar. Biya' yadtu ra isab in offer niya pa Nabi Muhammad sa tagnapan. Unu in offer pa Nabi Muhammad? O in kabayaan mu Muhammad sa pagda'wa mu yan in pagnakura, hinangun namu' kaw mayor, bay kaw di mayor. Katan kami magbaba, mayor na kaw. Pasal hundungan lang, hundungan lang in pagda'wa mu yan. Laung sin Nabi Muhammad, never, never. Sawpama in pagda'wa mu yan, Muhammad, in kabayaan mu ikaw mahinang milyonaryo. Katan-katan sin namu' puunun namu' hirihil kaymu. Laung sin Nabi Muhammad, never. Apabila na isab laung sin manga tau Makkah mangalasa niya in pagda'wa mu yan, Muhammad, pagpamungmung mu sa amu in manga siyusumba namu' ini sa bukun marayaw, in kahanda' mu, babai, pagwaun namu' in manga anak namu' ini katan-katan kapagpina kaw, siyu kabayaan mu. Libre. Amu yan tinamayta' Nabi Muhammad. Wallah. Simapi in Nabi Muhammad sa harapan nila. Maskin ibutang pa laung niya in suga pa right ku. In bulan pa, left ku. Left ku laung niya. Di' ku ibin in la ilaha illallah Muhammadar Rasul. Na laung sin manga lasa niya, basi siyurang ka sin jin na pindi akal mu, na maglawag kami sa manga espesyal na doktor, kami na in maggastu. Pasal katan i-offer yadtu di' niya tabu', laung niya sira' in utuk niya. Nagkangi utuk niya subay pa-check-up. Allahu Akbar. Sawpama laung niya mabaya' kaw laung niya lawagan ta kaw sa, lawagan namu' kaw sa hospital espesyal doktor. Kay pa-check-up namu', way na problema ka kami maggastu. Laung sin Nabi Muhammad, bukun aku laung sin Nabi Muhammad abnormal. Masawa matampal in akal ku. Allahu Akbar. Ha. Duun timagna', sambil pa katapusan sin dunya, in offer sin kuntra di' na malawas tuluy yaun. Di' malawas tuluy, mas. Di' na malawas. Timagna' pa Nabi Muhammad sambil pa katapusan. Katapusan. Lawagan niyu na. Lawagan niyu na manga nita bukatutan. Kaya, lawagan niyu unu in manga situation. Yan in offer sin kuntra sin agama Islam. Kaya, na bali laung sin Allah, فسبحان الله رب العرش. Mahasuchi in Allah, kad way nagsipat sa sipat sin manusiya', Rabbul Arsh. Imin si Rabbul Arsh, siya in napapanjari sa aras, iban siya in nagkukontrol, iban siya in tagmilik. In aras, balikan ku ha. Maskin tipunun mu in pitu lapis sa lupa', iban pitu lapis sa langit, iban kursi, kaisud mu pa aras, biya' da isab ka nagbutang sa cellphone di harung niya. Unu in nakuha sin cellphone? Allahu Akbar. Aras sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Okay, ha? Hangkan yadtu pinakamarayaw surga' sa adlaw kiyamat, Jannatul Firdaus. Mayta' yadtu, duun sa kababaan sin aras. In manga tubig niya, iban manga pagkaun niya dayn sa aras. Jannatul Firdaus, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya, yan in amu ini kada isa katu'taniyu, na mag-ibadat kitaniyu, kasupaya kitaniyu sumanyang sa adlaw kiyamat, biya' da isab, lecture ku kaniyu, hibut-hibut katu'taniyu, na di' kitaniyu magpasasat sa hangkatu'. Okay? Di' kitaniyu makapagpasasat sa hangkatu'. Di' natu' ipagsambi in hangkatu' ha dagat. Ha, dagat ha. In hangkatu' ini, tiyu'-tiyu' pa, awn pa expiration niya. Ha? In dagat yadtu, maluwag, way pa expiration niya. Hawnu in piyun mu? Na laung niya hangkatu', atawa ka sambulan, kada pwede daun sa mental. Naggangi utuk niya. Awn sira sin utuk niya. Mayta' yadtu piniyi niya hangkatu'. Allahu Akbar. Dayn manga parkala', manga kataw-taymanghuran ku agama Islam. عما يصفون, mahasuchi in Allah, malayu' siya sa amu ini pagsipat sin manga mushrik pa Allah. Unu in sipat sin manga mushrik pa Allah, manga Christian, ipagsipat nila pa Allah, in Allah awn asawa. Iban awn anak. Na laung sin Allah. Ha, laung sin Allah, عما يصفون. Malayu' aku laung sin Allah sa manga bichara sin manga tau yan, piya-asawa aku, iban piya-anak aku. Ha, pasal sa dunya, na in Christian, piya-anak nila in Allah iban piya-asawa. Sa kani Maryam iban si Isa. In manga Arab na isab, piya-anak nila in Allah sa in anak sin Allah malaikat. Yan manga Arab yan. Ya, manga Arab in bayta' nila, in Allah nanganak malaikat. Allahu Akbar. In manga Yahudi na isab, piya-anak nila da isab in Allah. Hisiyu anak sin Allah sa Yahudi? Si Uzair. Allahu Akbar. In kitaniyu manga Muslim, alhamdulillah. Kay yari kitaniyu piyandu' sin Allah sa agama karidaan niya. Ha? Wala' katu'taniyu ipiyagsipat natu' in Allah sa manga anak iban awn asawa, wala'. Kaya, tunggal in Allah, قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Kaya, kailangan yan ipaghindu' natu' sa manga anak natu', in basahun i-recite, iban meaning niya. Karna' ka-lecture ku kaniyu, in yan na surah, awn nagbasa kaniya, way pa miyatay, laung sin Rasul, suruga na kaw. قل هو الله أحد. Basa biyasa mu sa, ingat mu meaning niya. Na laung sin Rasul sa usug yadtu, laung niya, "Ya Rasulullah, di' ku kaya ibin." Pasal in imam yadtu, kada magsambahayang, magbasa sa surah, ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل. Di' kaubus sin surah, sunuran niya sa قل هو الله أحد، الله الصمد. Nagreklamo in manga jamaa niya. Mayta' laung niya di' na maputas in قل هو الله أحد. Ha? Mayta' in piyagmas ku di', insult mu ra. Allahu Akbar. Nagreklamo sila pa Nabi Muhammad, imam namu' yaun, maski unu in basahun niya, insult in قل هو الله أحد. Laung sin Rasul, pakarian. Mayta' yadtu, mayta' yadtu, kada sambahayang, insult mu in قل هو الله أحد. Mayta'? Laung niya, "Ya Rasulullah, ganahan aku ba," laung niya, "magdungug sa قل هو الله أحد." Pasal laung niya, sipat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namula in bayhu' sin Nabi Muhammad, ampa siya namayta', "Suruga na kaw." Pasal sin na-in love ku sa قل هو الله أحد. Allahu Akbar, ha? Na basahun natu' yaun. Allahu Akbar. Recite natu' katan-katan yaun. Duun ka bay, nagpapanaw kaw, simakat kaw sa sakatan. قل هو الله أحد، الله الصمد. Asal kaingatan mu in meaning niya. Okay, ha? Na mura-murahan manga kataw-taymanghuran ku agama Islam, apabila in dihilan kitaniyu sin Allah, tawpikan kitaniyu sa dumayaw in panghati natu' pa Allah, yaun na kaymu kasannyangan. Wala'. Apabila in manusiya' kamatarang in panghati niya pa Allah, rizkian sin Allah sa kasannyangan. Maskin unu in kahiluhala', pasadiyan. Maskin unu in kamiskinan, parasahan. Mayta' yadtu? Kaingatan niya in bang biya' ini na, wala' pa dimatung in budget. Wala' pa ini-release sin Allah in budget. Magsabar. Magsabar. Na ikaw way panghati niya pa Allah. Malayu' laung niya, diyugalan in Allah kāku'. Mayta' yadtu parugalun mu in Allah kaymu? Pasal sin way panghati mu. Ya. Yan in parkala' sin agama natu', agama Islam. Balikan ku, insya Allah subhanahu wa ta'ala, kailangan in umingat kitaniyu pa tawhid, pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, supaya kitaniyu maligtas sa pinakamalubi at kasu' pa dunya. Unu in pinakamalubi at kasu' sa dunya? Hinangan mu in Allah sa partner niya. Partner niya nunuk, partner niya gin, partner niya unu-unu na manga manuk. Pinakamalumi, pinakamalumi. Hinang sin manusiya' ha babaw sin dunya. Dahun madtu laung niya sa bud ka supaya di' matay. Nag-partner na isab sin bud. Allahu Akbar. Yadtu parkala' niya. Maya subay laung niya kadtu kaw sa pustihan laung niya ka, amu in gulgulay pustihan ka supaya kaw maburus. Na, partner na isab sin Allah in pusti. Allahu Akbar. Yan in pinakamalumi. Ha babaw sin dunya manga kataw-taymanghuran ku ha agama Islam. Ha? Ha? Maya nasakit in anak, hinglaw. Maya ra madtu sa pakuburan sin apu niya. Tiyawag niya in apu yaun, "Apu! In apu mu ini hinglaw, ubati pa." Marayaw tuud tau, abnormal kaw. Mayta' way mu diya pa hospital, kadu mu diya sa pakuburan. Allahu Akbar. Yan na. Yan in manga hinang di' kabayaan sin Allah. Mismu giwarningan sin Allah Muhammad, "لئن أشركت ليحبطن عملك." Muhammad, kalasahan ta kaw. Bukan uras, kahinangan mu in Allah sa partner niya. Nalaraki katan amal mu. Si Muhammad, mahulug pasuk pa Allah. Na biya' diin na kaw. Biya' diin na kaw, tuwan. Mismu Allah namayta' sa Nabi Muhammad, uras sa makasumba kaw sa dugaing kāku', makapangayu' kaw sa dugaing kāku', laung sin Allah, Muhammad, katan ibadat mu larak. Na biya' diin na in ikaw imam, madtu pa dagat, Katumilu sa manga pagkaun duun, kapakaunun in manga unu-unu, pakaunun ka supaya maig in nahas. Allahu Akbar. Kaya, hangkan na kailangan taud sa Muslim in masawa, matampal in pangirab pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. وصلى الله على خير خلقه وسلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.